Haia, Siôn Griffiths dwi yn indie filmmaker neu micro-budget filmmaker o Gogledd Cymru, a dwi yma heddiw i rhannu rhai tips neu pethau dwi wedi dysgu ar hyd ffordd journey fi o fod yn filmmaker, so gobeithio bod chi'n dysgu neu ddim yn neud yr un mistakes a dwi wedi. I ddechrau, dwi'n meddwl sy'n syniad i fi ddeud cefndir fi a sut be dwi'n neud fatha biloliaeth neu sut dwi wedi addasu fatha filmmaker. Nes i ddechrau fatha pawb rhan fwyaf bobl yn mynd i brifysgol, mynd i film school a bob dim fel yna, cael swydd efo cwmni a just o hynna wneud documentaries efo'r BBC, Channel 4 a chydig bach i S4C, ond trwy'r cyfnod yma i gyd dwi wedi bod yn neud ffilms byr, fatha stories bach, trwy bywyd fi dweud y gwir yn trio dysgu techniques newydd, dysgu sut i iwsio offer gwahanol a just trio bod yn filmmaker dwi eisiau bod. Dwi'n meddwl tip gyntaf o bobl wybod ydy bod filmmaking bob tro yn 3 rhan, sef pre-production, production a post-production yn amlwg. Ond mae'r pre-production a mor bwysig, fatha hwnna sy'n neud y ffilm neu sy'n malu'r ffilm. Da chi angen planio bob dim, mae rhaid i planning chi fod yn meticulous. A dwi'n siarad amdan pobl sef efo dim budget i neud ffilm rwan, so fatha micro-budget sef dim budget. Os da chi efo rhywfaint o bres, cling hold a just neud o para mor hir a fedra chi. So, bob dim dwi wedi neud, dwi wedi sgwennu fo, achos dwi'n mynd nabod neb sy'n sgwennu stwff i fi, fi sy'n neud bob dim yn hun. So, dwi'n rhoi tips fel hynna i chi, dim bod chi efo writer neu tîm. So, basically, pen da chi'n sgriptio ffilm chi, mae'n syniad i chi cymryd i mewn i stoc, be sgynnwch chi, rownd chi, neu be fedra chi iwsio yn y ffilm chi. Dwi wedi dwy'n i fyny'n becws, so nes i sgriptio yn ffilm gyntaf fi, becws, nath y lleoliad oedd yn becws. Os da chi efo access i trucks, i buses, whatever, just storwch hwnna mewn i ffilm, mae'n adio production value, ac os da chi efo access i rhywbeth di neb arall efo, wedyn mae'n mynd i wneud ffilm edrych yn well. Mae'n syniad hefyd, os da chi'n nabod actorion, fatha i basically sgwennu rownd nhw, achos y problem ydy, os da chi'n nabod neb fatha do fi ddim yn dechrau, fi o 3 cymeriad yn y ffilm neisi, so cymwch stoc o pwy sgynch chi access i. Y principle i hyn ydy gwybod beth sgynch chi i'r fatha resources sgynch chi ac iwsio nhw gorau fedra chi. So planning dy'r key yma ydy neu siŵr dwi efo hyn a neud stori rownd hynna. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod chi'n ddim yn mynd rhy fawr, cael syniadau mawr, ond lleoliad wneud y stories yn llai, so cadw'r cast yn fach, 3 person, 4 person, paidiwch a cael like rhyw 20,000 strong zombie horde yn y ffilm, paidiwch a cael 10-20 o lleoliad unless bod hwnna yn fundamental iddo fo, achos mwy o trafilio, mwy o peth, mae o'n mynd i just bita mewn amser, pres, bob dim sgynnych chi. So ideally, advice gynnu fi ydi, newch ffilms chi, minimal cast, minimal lleoliadau, so dim gymaint o travel time, dim gwario gymaint o bres. Mae'n bwysig hefyd pen da chi'n planio ffilm chi bod chi'n neud y script, so os mae'n rhyw technical camera moves neu whatever, bod chi'n gwybod sut i wneud hynna, idwch testiwch allan cyn llaw neu rhywbeth, ond paidiwch a reid i mewn i'r script rhyw technical move crazy, fatha da chi'n methu wneud, so testio'r equipment neu cyn actually sgriptio fo a troi fyny ar lleoliad. Sa'n big gwaith os da chi gorfod dysgu'r thing ma fo actors on set yn disgwyl amdana chi. Un technical aspect sy'n bwysig pen da chi'n planio ydy'r ffaith bod os da chi'n efo access i lenses drud neu cameras drud, mae'n iawn sgriptio ffilm efo y syniad o bod y camera'n wael, as long as bod yr technical aspect yn cael ei explainio, then mae'n cool os mae'r footage yn neud sense pan mae o'n grainy, pan mae o'n pixelated. Found footage fel example, mae hwnna i gyd i cael ei greu rawn pobl sy'n methu cael access i the higher end equipment. A mae'r techniques maen nhw'n iwsio yn actually helpu'r stori, achos mae o'n helpu'r gynulleidfa mynd i mewn i'r stori mewn ffordd, achos yn lle bod y technicalities yn dal y ffilm yn dol, mae'n enhanceo'r stori. So, newch siŵr bod chi'n planio'ch ffilm mewn ffordd sy'n enhancio be di'ch technical shortcomings mewn ffordd.
Unwaith mae pre-production di gorffan, y part pwysig ydy'r production, sef wneud y ffilm. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig, be nes i ddysgu bob un ysgol dwi wedi bod i'r 5 Ps, poor planning makes for piss poor production. A be di hynna ydy bod bob dim di gorau cael ei planio allan. Fundamental hefyd, mae hyn fedrith o fod yn pre-production, ond dwi'n teddu i wneud o diwrnod cyn bod fi'n ffilmio scene. Sgwennwch shotlist. Dwi fel arfer yn visualisio bob un scene cyn bod fi'n neud o, so dwi efo shotlist, so dydwch os da chi'n troi fyny ar y diwrnod a ddim yn gwybod be i saethu, o le da chi wedi gweld y ffilm efo shotlist yn eich pen, a wedyn da chi'n good to go, ready to shoot ar y diwrnod. Mae planio'n bwysig, totally, fatha dwi'n planio bob dim ar ffilms fi, ond mae'n key hefyd bod chi'n gyda roll with the punches a bod chi gyda gweld rhywbeth da ar lleoliad. Os mae actor yn dod i fyny efo lein sydd ddim yn sgript chi, neu os da chi'n gweld prop neu lleoliad sy'n ddim necessarily yn y sgript ond da chi gyda adjustio fo, then mae hynna'n ideal. Strict planning on flexibility for creativity. Par dweitha di ma'n syniad bod chi'n torri'r ffilm quite sydyn yn ôl. Dwi'n gweld os da chi efo syniad sydd wedi gweithio ar set, ella fyddach chi mewn mis neu rhywbeth os da chi'n torri fo rhy bell i ffwrdd. Di anghofio amdano fo, wedyn da chi'n mynd all pan mae certain pethau'n digwydd. Sy'n syniad, dwi'n meddwl cael y ffilm na di wneud eto gael syniadau lawr, a fatha, os da chi gorfod cael reshoots, geez, mae'n lot gedi newid mewn mis, so get to a get cutting. A'r diwedd dydd, da ni gyd yn neud ffilms achos bod nhw'n ffyn i wneud a da ni'n licio gwachod nhw. Fatha, dwi'n meddwl, dylech chi gadw hynna a trio cael community o bobl. Os da chi'n nabod bobl sy'n neud ffilms, keep in touch a just helpu'ch gilydd allan. Cos ar diwedd dydd, da ni gyd yn mynd am yr un gol a ta'n cool gedi helpu pawb allan a pawb yn fyny'n filmmaker. Mae path i fod yn filmmaker yn un anodd a mwy na debyg mae 99% o bobl ddim yn mynd i wneud o fel filmmaker. Mae'n bwysig bod chi'n gwybod hynna on the outset. Persistent ydy'r key i wneud o sa fi'n dweud. Ond eto, dwi'n mwyn gwybod y magic formula, dys neb yn neu sa pawb gyda'r rhannu fo, sa pawb yn filmmaker. Dwi'n meddwl peth pwysica di just dysgu cyn gymaint a fedra chi. Dysgu trwy watchar ffilms, trwy neud ffilms, just bod yn actif yn eich pursuit o fatha fod yn filmmaker. Nes i weithio Blockbuster am flwyddyn a holl nes i di watcha ffilms, bob dim oedd yn dod i mewn i siop, bob dim hen oedd yn y siop, bob dim oedd wedi cael gafar. Dwi'n meddwl bod yn bwysig hefyd bod chi'n neud y ffilms trio mimicio'r techniques. I fod yn filmmaker rhaid i chi cael llais unique, gweld beth sy'n allan na, gweld beth ydych chi'n licio a just neud collage chi'ch hun o'r fath o ffilms da chi eisiau weld a peidiwch o poeni am audience, like chi di'r unig audience da chi gorau plesio.